Mida te Princess Victorias teate? Tegelikult mina väga ei teagi midagi. Ma ka mitte. Ma tean, et on väga tore ja lahke ja lehvitab alati. Ta ei ole selline kuri monarh. No ega me nüüd väga palju ei teagi, aga ta on väga kaunis ja kena. No naisterahvas väga meeldib ja muidugi tema ema ja kõik tema see kuningapere. See on, me oleme juba selles vanuses, kus me oleme selle kuningaperega, nagu mina olen näiteks täpselt kuni tema emaga ühe vanune. Ja nii, et see on nagu jäänud, ega ta mulle nagu nii väga tuttavlik ei olegi, aga ma olen jälginud tema pulmapidustusi ja kõike, mis sellega kaasnenud on. Nii et me tulime temaga ikkagi, me saaks teda näha isiklikult, kas või eemalt. Ta on Crown Princess. Mida te küsiks Crown Princess Victorialt, kui te saaks temaga rääkida? Praegu ma küsiks üldiselt lihtsalt, et mis teda Eestisse tõi, kuigi ma umbes tean, mis teda Eestisse tõi ja mis ta Tartust arvab, mis ta siinsetest tudengitest arvab, sest ta kohtub nende tudengitega, kes õppivad rootsi keelt ja rootsi kultuuri. Oi, seda ma küll ei oska öelda, ma olen üsna tagasihoidlik, aga ma ei julgeks teda käest vist midagi küsida. Võib-olla ütleks, et väga kena, et te siin olete. Ja teie? Mina küsiks, kas ta on õnnelik. Lihtsalt vaataks, ei tahaks midagi küsida. No. Kas te rootsi keeles oskate midagi öelda? Ei ole õppinud rootsi keelt, ei. Käisime siis koolis, kui ei olnud võõrkeeled, nii ma olen saksa keelt õppinud. Ja nii, et meil ei olnud võõrkeeltega ja ma ei ole kuskil käinud niimoodi peale soome ainult, natuke soome keelt ma oskan. Aga ma ega rootsi keelt ei. Rootsi keelt pidi väga raske olema. Nii ütleb minu tütar, kes soome keelt valdab täielikult, aga rootsi keel ütleb, et on väga raske. Because we have followed Victoria and Daniel and the royal family for many, many years and I have never seen her before, really. Oh, and you're happy now? Yes, we're so happy now. We can tell grandmother also that we saw her. She's also watching in magazines what is happening in the family. For many years she has been reading the magazines. Why do you like her so much? I like her personality. I think she always when she visits some place, she's well prepared and she has a nice, sweet behavior and she's a role model, I think, for many, many women. So you came to Estonia to see the Victoria? No, we live here, so I just heard today, this morning, that she will, that they will come and visit Tartu, so then we thought, okay, we will try to catch her, and we did.